Osayidaba tukupasirani zimene wayankhula Kalindo Lero pa 18 Oktoba 2024 paja Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli loyimira anthu osauka lotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi pasogolo, ndipo iyeyi cholinga chake kapena kuti chifukwa chimene adapangira gulu limeneli ndi choti aziyankhulira Amalawi ena amene alibe kuthekera kokuti mawu awo atayankhulidwa sangamveke, ndipo iyeyi mophatikizapo ndi gulu lake la Malawi First amayankhulira anthu amenewa. Ndipo lero lino pa 18 Oktoba Kalindo wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Zizindikiro zoonesa kunena kuti dziko la Malawi likupita kolakwika, likupita kupompo, zikuchita kuonekeratu. Olo mwana ungobadwa kumene akabadwa akuchita kudziwiratu kuti ndabadwira dziko lolakwika. Zili ndife a Malawi kuti tipitirire ndi president Chakwera amene waoneseratu kuti walephera. Ndipo zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe president amene ndi wamasomphenya, tilibe president amene ali ndi chidwi chofuna kutukula dziko lino. Zizindikirozo zikuchita kuonekeratu. Zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe president amene angatukule chuma, amene angapangise kuti Amalawi azikhala pa umoyo wabwino, zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti Amalawi tili pa mavuto opsa chifukwa tili ndi president amene amaoneka ngati ndi president. Izi tikulankhula ndipo ndikulankhula ndine Kalindo, the DC, the real man, the last man standing. Zizindikiro zonena kuti tili ndi mafia amene amaoneka ngati ndi president zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti tili ndi president amene ndi onama, ndipo ndizoopsa kwambiri pa dziko lapansi kukhala ndi president amene ndi mafia komanso onama. Chisankho chili ndino a Malawi chifukwa a Malawi ambiri ife sitimamva, timafuna timve nkhwangwa ili mutu utagazidwa, mutu utabandulidwa, ndi pamene mungazindikire inu kunena kuti apati tili pa mavuto. Izi zikuonekazi ndi zizindikiro zonena kuti a Malawi mukuyenera musamale kwambiri. Vuto la kuno ku Malawi timasankha munthu chifukwa ndi wakwathu, sitisankha munthu amene angatukule dziko, sitisankha munthu amene angayang'anire anthu ake mu dziko. Zizindikiro zokuti Malawi sopano akupita kokugwa, Malawi kukhala sopano mavuto azaoneni zilipo zikuchita kuonekeratu, koma anthu ambiri tasankha kukhala ngati sitikumva. Ndipo mafuta akusowawa tumwina anthu ena sakudziwa kuti kodi mafuta awa akusowa chifukwa chani. Mafuta tu akusowa osakhala kuti kuziko kokulibe, ziko lapasi kuli mafuta ngambwi, koma kunoko this is a failed state. Tili ndi asogoleri amene ali ndi ngongole zochuluka kuposa msinkhu wawo. Tili ndi asogoleri amene akugwesa kwacha every day. Tili ndi asogoleri okuba, tili ndi asogoleri amene akupangisa kuti ziko lisakhale ndi forex. Ndiye mayiko amene amagulisa mafuta awo akuona kuti ngati kuli ziko limene lili ndi anamapempha, palipose opempha akafika olo ku toilet amapemphako amatengako matishu, ndiye ndi ziko la Malawi. Awatiye ndizi athawa. Ndinanena mbuyo mukunena kuti munthu wanzeru umayenera ukhale woziyimirira pawekha. Munthu wopempha anthu amakuthawa, akakuona ukubwera ngati ukwamanena kuti mwamuona na mapempha akubwera amakuthawa. Munthu umayenera uziyimirire pawekha, ngakhale ulo pa banja pamene mamuna wanzeru okuti akazuka ndikumapita kumakapempha, olo mkazi aja amapanga manyazi, amaziwa kuti ndinakwatiwa ndi chisiru. Ndi chimodzimodzinso kuno ku Malawi, a Malawi mukuyenera musegule maso anu
kunoko tilibe president koma tili ndi mafia, asogoleri yake maministers yake wonse ndi mamafia zokhaokha, chimene amapanga kunja kukukacha ndi kuba, amangoganiza zokuba basi. Chonchi inu Amalawi mukuyenera muziyang'anire nokha muone kuti kodi kumene tikupita kuti pakali pano pa Dr. Kabambe adanenapo mbuyo mukunena kuti ndalama ya ziko lino sili bwino, chuma cha ziko lino sichili bwino, chikufunika usogoleri wa masomphenya. Anthu anamutenga ndithu Daliso Kabambe ndikumutukwana ma social media, iwe Daliso ndiwe ndani iwe, upanga chani iwe, lero sizi kwacha ingogwa deire, ndalama za forex za kunja kunoko kumalawi kunoko kulibe, koma munati mukamfufuze Chakwera ali ndi masudukesi andalama za kunja. Iyeyo akafuna kuyenda mwake mwalibe manyazi, amakonza kutenga magari moto 100 pa ndipiti wache, emwe ujatu ankanena uja nthawi imeneyo akufunafuna udindo. Ndipo timuthokoze Malemu Chilima kunena kuti kupanda Malemu Chilima uyu president saka na ununkha, koma tinali ndi munthu kapena tili ni munthu amene tinali ndi munthu amene anali ozichepesa, munthu amene amati akakhala amaganizira za ziko samaganizira za iyeyo ayi. Chilimatu anali vice president kale mmene Chakwera amafuna udindo amene anayenera kukhala pa udindo anali Chilima, koma Chilima anazichepesa ndi kunena kuti ayi awa ndi akulu asogolewo waine ndizabwere mbuyomu. Akanakhala anthu ena bwezi pano Chakwera aja akumuthokoza kwambiri Chilima, olo tikunena panopa olo sikolo limodzi kungoti abale mwina ine ndasavuka ndingopita pa chikangawa pa ndikangoona pamene panafera mphwanga, ayi olo ma ministers onse palibe amene ananyamuka ndikukapita kuchikangawa kuja kukangoperekapo ulemu. Lero li munthu akanyamuka kuti atakapereka ulemu pamene pajapo atakuchita cause violence, akufuna achite trigger violence, ndi anthu azimangidwa. Nde mumanga ditu wambiri chifukwa ifeso nafeso tikupitapo pamene pajapo titikaperekepo ulemu, tisanayambe mademo amene titi apange ziko lonse, chifukwa detu mademo a Chilimawo ndi anthu aja 8 anamwalira kuchikangawa ndi alipo, whether when one likes it or not, mademo alipo. Ndipo Amalawi konzekani zokonzekera zili nkati, posachedwa patipanga press conference yokuuza ni madeti. Malawi First seeded anamiwa ndi mabungwe amene ali a genuine omenyera maufulu, osakhala wa fake kuphatikizapo anzathu ena amene amakhala muziko la South Africa nthawi imeneyo akudya bwino ku South Africa. Lero wangooneka ngati ndi anyakwa koma South Africa imasuka anthu, kumamuona munthu kumanena kuti ati awa ndi andani, ali ameneyo tu ndi anibe. Lero kuwaona ali kukhatabe nyakwawa, ndipo nyakwawonso ali bwinotu, koma nyamata onyamula mabini pa depot ya Pankhatabe pa South Africa. South Africa imasuka, atavala nyamata chipewa chake, nyamata atavala t-shirt ya Adidas, hope yache ikumachita kung'ezima. Lero kumuona livito akusowa ndireza la lomwe, used and dumped. Tikamanena kuti MCP imachita use anthu ndikuachita dump, sikuti tingonena tuya, timanena zeni kunena kuti MCP ni mamafia. Wina nduyu wakumagrai wagwira ntchito nyamata amachita kuyenda wapansi kuchokera ku Palombe kuzafika Mulilongwe, ataberekera chikwama chake. Anthu akamafuza kuti amene ni ndani, amene ndi wa volleyball, nyamata wa volleyball, nyamata okongola, anaisiya ndithu chipani cha kwawo ndikumapanga za MCP. Nyamata amene anafikapo saizina ali kuna minjiwa, anamenyedwa kumene koko nthawi imene jasuna wa DPP atangunguruma akungopanga zawo, anamenyedwa nyamata wa ntali oyera bwino. Lero li amuchita dump, akuchosa wina aliyense amene akumuona kuti ndo akumwera.
aliyense amene ali mulomwe ndiye iwewe ukachokere ku Palombe ndiye ukachite head institution yayikulu ngati imeneyo makra lero anena kuti ka contract kako sitikajirira soli new ndi mmene tuzilili kuno ku Malawi ndiye zili ndi iweyo Malawi uganize mofasa lero li a opposition mukamapitiriza kugona izotu ndiye ndizanu mulione date la lero kodi ndiliti date ya lero ndi chani nokha amene muzifuse kuti kodi lero date ndi chani ndikunena tu ino opposition ngati simpita ku court ndikukayitenga injunction yokuti muyimise process ya meki imene kuli nzimayi amene akuitenga nkhani ya chisankho ingati ndi ya amayi yache ndi abambo ache osakhala ya ziko musamale muzalira zimene muti muzione a Malawi simukhulupirira muona zinthu zoopsa chifukwa kuli ma tactics njira 6 zokuti abere zisankho takhala tikumakuuzani mbuyomo inu samalani anthu awa akulembesana simunafune kumva inu samalani anthu awa akulembesa anthu aku Mozambiki simunafune kumva inu samalani anthu awa akuloweseratu ana amene ana alemba koma inu simunamve inu samalani anthu awa agula machini yawo akubwera koma inu simunamve inu samalani musamale pakali pano mizimu anthu akuyenda ndikumachita collect ma IDs ndikumanama kunena kuti atifuna tikako tikupaseni fetereza yonso kulibe nanga tikuli ziko limene liti likhale pa mavuto chaka chinocho anthu 1 million kodi anthu 1 million yake ndani ndipo mukafufuza madera anu walembesedwa ni ndani ili ndi ziko la mamafia fetereza abale anga akulibe tengani manyowa tengani zitosi za nkhuku za ng'ombe musakanize ndi zina muzithira m'minda mwanu tinakuuzani anthu awa akumenya za matawa alipo matawa 9 pakali pano ayenjezera matawa aja sopano alipo 15 ndipo akukakamira njira yonena kuti ati mavoti azakhala electronically za manyo sakuzifuna ndiye iniyo mukapitiriza opposition kumagona siku lache ndi limodzi muzandikumbukira mawu wa winiko amakoma akagonera nsinje wati nkanena unathira mu winiko nakhala ndikukuuzani choncho ino opposition ngati simutenga injunction kuyimisa process imene iyi mwanyatu muzaliratu muzakozatu magazi chifukwa wawa akonzeka kwambiri andi akupanga china chilichonse chotheka achita employ anthu awo ku polisi amene atazipha anthu atafuna aziombera anthu koma zisiru zina zimaona ngati ziko lidirama Bwanji nthawi yokuti ndituluse ndodo sopano yayandika ndikutulusa ndodo nditulusa ndodo dala nditulusa ndodo sopano chifukwa mwatitola kwambiri agalu ino mukuona ngati ziko lindirama anu mavuto amene akukumana ndi anthu simukudziwa nakuuzani zulo kuti tayeserani ino abale anga amene mukundimva tapita ni mmizi mukaone mmene anthu akufera anthu ango ogwa kuwayeza kuchipatala amene wafa ndi njala tapita ni muone m'maofesi mumene anthu akuberedwa ndalama corruption ena ndi awa anali busy kumafuta message yanga kuliwondeko akulu akuchipatala cha kuliwonde kuba corruption is very high ku NSO kuzomba National Statistical Office kumene kwa anagwiriza ntchito ma driver kwa 3 months sana alipire kukahaya ina yache paka na lero lisana alipire ati ndiena kumafusa kuti wampasa winiko message ni ndani ine ndine opsha kwambiri ni mauluka mosemo ndi maonamo zimene zikuchitika ndipo don't waste your time kumafufuza kuti winiko yi wampasa message ni ndani anthu ino okuba iniyo mungu obapena pali pose china chili chonse even kuchipatala zinthu nizosokonekera anthu a pension sakulandira ndalama zawo anapita ku migodi sakulandira ndalama zawo amirandu a compensation sakulandira ndalama zawo palibe chikuyenda m'Malawi munomo chifukwa cha Chakwera ndi a Malawi the warning sign is here munthu ukamamva munthu kukamapweteka ndiye kuti pali china chake chavuta muthupi mwako wanzeru umathamangira kuchipatala ndipo chisankho zikubwera zima warning sign alipo okwanira kunena kuti tikuyenera kuti ziko la Malawi tisinthe usogoleri tisavotereso izimanyakawa
wado ndi gulu lache mukaavotera muzavutika kwambiri Amalawi. Ndikungokupasani uthenga waulere. MCP ikanakhala kuti mamusintha munthu mukanaonanibe awa akalambawa khaya akudwala sindikudziwa koma anibe munalitu anzathu anibe mwapambana pa unyakwazo boni Kalindo kodi amangoji mulipo kukalongako muli bwanji amangoji moni kumene kwa amangoji tikumva kuti taizina anibe akumapezeka chigawo chimenecho muzi athawa akupasani ukalamba alaitoni koma yaya zigoli mazinda nditu zigoli mazinda kuziona chinthu izi munthu atavala BVB katisheti ka BVB kumana kuti uyu ndiye mwayi ndi anibe andali amakuombera m'manja akukutha awere kumulanjeko analikonso anzathu ena che happiness pena paliponse zigoli anatha pano pamwene kumaso a fuel ndi ziko ilili amakuombera m'manja koma akufuna kutengere ndalama zako zonse ndi mmene amapangira andale ena analiko ku MCP kuopya diso lawo kuliona lalikulu ngati pabondopa lero anang'ambidwa amwene ali dapya angokhala kumuzi andi akupanga maplani yokuti so akammalize ku constituency ndi mmene ilili wadowadotu during wado time ng'alulization the DC mwana wa chabe kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 mulanje Malawi ijaima chedwa kuti Southern Africa. Kalindo lero pa 18 October 2024 paja Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president makamaka omenyera ufulu anthu amene alibe kuthekera kuti mawu awo akayankhulidwa atha kumveka patali. Ndiye Kalindo amayankhulira anthu ngati amenewa ndipo lero lino wayankhula moteromo. Mutha kupereka maganizo anu pa zimene nthawi zonse amayankhula Kalindo. Kupereka maganizo